spéit! Nee, nach esou fréi. Oh, scho sou wäit. Ah, Zäit fir opzestoen. Gudde Moien, gutt Wiichtelfréi, Kikeriki alleguerten! Ech freeë mech, hallo dir Léiwer, wéi schéin, dass der do sidd a mir nolauschtert. Ee Moment, dir wësst jo nach guer net, ween ech sinn. Also eraus aus de Fiederen, d'Wiichtelmutz riicht geréckelt a lass! E Lidd! E Lidd! Mäi Lidd! De Wiichtel Lupino, dat sinn ech. A menger klenger Welt ass et ëmmer lëschteg. Entdecke sou vill Schéines Dag fir Dag. Liewen no Liewe wat s du gutt schmaachs. Ech sinn zwar kleng, awer zimmlech joho. Ech klenge Wiichtel Lupino. Ech sinn zwar kleng, awer zimmlech joho. Ech klenge Wiichtel Lupino. Ech sinn zwar kleng, awer zimmlech joho. Ech klenge Wiichtel Lupino. Ech sinn zwar kleng, awer zimmlech joho. Ech klenge Wiichtel Lupino. Sou, Lo wësst dir ween ech sinn, de Lupino, deen allergewëtzte Wiichtel vun allen Zäiten, an dee klengsten och. Wat dir nach net wësst, Ech liewen an engem klitzeklatze-klengen Haisschen, nieft der éischter Bich lénks, riets laanscht dee grousse Seejomessekoup, an do wunnen ech. Eigentlech sinn ech zimlech kleng. Also immens kleng an immens lues. Also net als Géigendeel vu séier, mee als Géigendeel vun haart. Also fir är Aen an är Ouere, léif Mënschekanner. Mee well ech wosst, dass dir mir haut géingt nolauschteren, hunn ech gëschter Owend virum Aschlofen nach séier en immens effikasse Wiichtel-Zaubersproch opgesot a mech fir iech grouss an haart gezaubert. Also haart net als Géigendeel vu mëll, mee als Géigendeel vu lues, gell? Dofir verstitt dir elo, wat ech soen. Melo, melo, Zäit fir de Fréisport! Ech, ech turnen all Moien, wierklech wichtelwouer, ech, ech hiewen Dännenzappen op, ech hopsen op den Hänn ronderëm an ech klappen an d'Féiss, oder ëmgedréit, egal, jo, an. Wichtel-Yoga maachen ech och all Dag 10 Minutte laang fir dass ech ëmmer schéi gelenkeg bleiwen. An een, zwee, dräi an een, zwee, hëpp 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 an Au, au, hal op! Amélie, nee! Au, au, oh, oh, hatt trappt mir un den Hoer! Amélie, nee, ech wëll turnen! Ha, hei, ee Moment! Dir kennt d'Amélie jo nach guer net. D'Amélie ass meng beschte Frëndin an déi allerklengsten Zwergmaus vun allen Zäiten. An ech wäert hatt elo grouss zauberen, fir dass der hatt héiert. Opgepasst! Abracadabra! Wichtel, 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 Zepp, Wichtel, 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 Hëpp! Zauber wierkt, Zauber komm raus, maach se grouss, déi winzeg Maus, huel dat Klengt vun hir ewech, Plapperpapp an näischt méi Piips, Mausestëmm gëff haart erwech, Plapperpapp an näischt méi Jiips, Wierkzauber, elo! Hihihihi, Wiichtel, Juppi! Den Zauber huet gewierkt, d'Amélie ass grouss! Also, méi grouss. Hatt sëtzt elo direkt op menger Mutz. Awer hatt ass nach ëmmer sou fiederliicht a kleng, dass nëmme Wiichtelcher. Jo, genee, dat stëmmt, jo, leider, Amelie. Hatt ass nach ëmmer sou kleng, dass nëmme Wiichtelchersoueren hatt héieren. Héiert dir dat? Dat ass d'Amelie. Hatt seet, Moien! Ee Moment. Jo, d'Amelie seet nach eppes. Ah, jo, mhm. Jo, natierlech, jo, jo. Maan ech. kloer. Jo, Amélie, jo, jo, ech so, soen ech dach, ma da, hei, ech verstinn, mee, Amélie, da looss mech dach, ma ech wëll dach, Amélie, da lauschter mer, ma, Amélie! Tschëlleg, d'Amélie seet, hatt géing Iech super fannen. An hatt freet sech, dass Dir nolauschtert. An hatt fënnt et immens, fir grouss ze sinn. Kee Wonner, et war jo och een immensen, original, wierklech wouer, richtege Wiichtelzauber, gell? D'Amélie seet, ech soll mech uerdentlech ustrengen a mer eppes afale loossen. Hatt wëllt eppes erliewen, eppes richteg Wiichtel-Zwergemaus-Immenses. An zwar elo, direkt. Hm. Jo, eppes richteg Wiichtel, Zwerge, Maus, Immenses. Wat kéint dat da sinn? Ah jo, ech weess et! En Abenteuer! Haha, mir brauchen e richtegt grousst, immens Wiichtel, Zwerg, Maus, Abenteuer! Awer wat? Héiert der dat? Do wollt ech ëmmer schonn eemol hin. Jo, genee, dat ass et! Dat kléngt no mir. Ech héieren et ganz genee, ech richen et, ech fillen et! Dat ass d'Mier. Et ass esou schéin, soen se. Et ass esou grouss, soen se. Vill méi grouss ewéi d'Amélie an dir an ech. An d'Bich an de Seejomessekoup a mäi Bett an iwwerhaat an et ass vill méi wäit fort ewéi Wiichtelhause vun iech. An do gëtt et ganz vill Waasser a Sand a Muschelen a Krokodillen. Wat? Keng Krokodillen? Gutt, dann ebe keng Krokodillen, awer Fësch ginn et. A Wellen, ganz, ganz héich Wellen, déi wëll ech gesinn. Ech wëll eemol duerch déi héich Welle jauwen. Mat dir, Amélie. Een Abenteuer ass nëmme mat Frënn och e schéint Abenteuer. Maischen, elo brauche mer nëmmen nach e Schëff. Hm. Genee, Amélie. Meng Nosschuel. Haha, mir huele meng Nosschuel aus dem Gaart. Am Summer schlofen ech dranner, dobaussen. Heihinner mat deem gudde Stéck! Sou, léif Nosschuel, du gëss eis d'Schëff. Elo nach een whiuuw séiere Boots a Schëffszauber! Wichtel, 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 Knëff, Nüsseschuel, Nüsseschuel, Wichtel, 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 Schëff, Wichtel, Schëff, Wichtel, Schëff, Wichtel, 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 Knëff, Nüsseschuel, Gëff, Schëff. Nach ee Mast an nach ee Briet. Wichtel, Juppi! Dat nennen ech ee Schëff. Lo muss mer d'Schëff nach deefen, esou gehéiert et sech. Also, Nosschuel, ech deefen dech heimat op den Numm Lupeli! Ha, kuck, Amélie, wéi schéin d'Lupeli ass! Mir hunn e Seegel, e Steierrad, en Anker, e Rettungsréng an en déckt Seel. Perfekt! Sou, lo musse mer nach séier e puer Saachen apake, gell? Wat huele mer da mat, hä? Jo, genee, eng Spektiv. Wat brauche mer nach? Sonnecrème, en Handduch, dat ass ëmmer gutt, eng Loftmatrass, wëlle Strëmp, et weess ee jo ni, en décke Plover, eng Reejackert, Kapitänsmutz, Gummistiwwele, Schwammflossen, Daucherbrëll, Schnorchel, Schnorchel, Schwammbox an e Bikini fir dech, Amélie, eng Aangel an dat Wichtegst, Proviant. Kichelcher, Schëffszwieback a Wichteltéi. An natierlech mäin Undenkesak. Ouni dee ginn ech néierens hin. Sou, alles an déi gutt Schuel, fäerdeg! Tata, de Käpt'n Lupino fiert op d'Mier! Mam Steiermann, mat der Steiermaus Amélie! Jidder Mann a Maus u Bord, maacht d'Léngte lass, setzt d'Seegel haart Backbord, Steierbord, Richtung Nord, Süd, Ost, West! De Wichtelfloss erof an ëmmer der Zwergmausnues no. Ahoi Mier, mir kommen! Oh Amélie, mir sinn déi weltbeschten Abenteuererliewer a mir hunn dat allerschéinste Schëff. Oh, ech free mech esou! Du an ech, mir fueren eraus op d'Mier. Amélie, mierks de eppes? Mir sinn do! Oh, et richt ganz anescht. Jo, ganz sécher. An héiers de? Et rauscht. An oh, d'Luppeli wackelt a schaukelt, uh, ganz sécher, dat si Wellen. Mir sinn do, mir sinn um Mier, ha, Wichtel, juppi, tralalala, a menger Bidde sinn ech Kapitän, haha. Amélie, ech wéilt gäre wësse wéi d'Mierwaasser sech ufillt. Ech, ech maan et elo. Dës Hand hei zappen ech do eran. Ah! Au! Ooh! Brr! Oh, 't ass kal! Oh, d'Mier ass kal! Wat? Ech soll d'Waasser schmaachen? Dat kaalt Waasser do? Mat menge Fangeren? Gutt, ech maan et. Hä? Äh! Wat ass geschitt? Wee war dat? Dat geet net! Sabotage! Dat ass ëmmer esou. D'Waasser ass ëmmer esou versalzt. Wouhier weess du dat? Ah, du weess ëmmer alles. Ah, firwat muss du ëmmer alles wëssen, hä? Ah, well s du eng super gewëtzten Zwergmaus bass. Hm, naja, jo. Ech, ech hunn et einfach vergiess. Mee kloer, kloer, a mir gëtt et Salz, ganz, ganz vill Salz, jo, jo, Miersalz, wichtelogesch. Oh, wéi flott, Amélie, do, do jäizen d'Gréiwen. Wat? Jo, déi Gréiwe, kuckuck mer mol. Ma sou heeschen déi Villecher um Mier, he? Ah. Se heesche Méiwen. Ah. Egal, op alle Fall jäizen se. Déi Gréiwe Méiwen, déi jäize wéi Léiwen. Wat ass dat? Dat kënnt vun dovir. Ech kucke mol no. Amelie, hal d'Steierrad un, Richtung Nord-Nordwest. Aha! Dat ass et. Awer wat ass et? Et ass rout an huet Schéi. Schéieren. Ah! Kriibs u Bord! Ech hunn e Kriibs fonnt! E risegrousse roude Kriibs! Dat kënnt dovu wann ee wëllt en Abenteuer erliewen! Oh, de Kriibs facht mat senge Schéieren! Ah! Hëllef! Hä? De Kriibs seet, ech soll net esou jäizen. Hien heescht Konrad an deet eis näischt. Gutt. Hallo Konrad, ech sinn de Lupino an dat ass meng Frëndin Amélie. Mir sinn op engem Abenteuer. Konrad, d'Amélie seet Moien! Amélie, de Konrad seet Moin. Hie lieft um Mieresbuedem, seet en, bei de Séipäerdercher, lénks. Hien huet sech geiert, seet en. En ass opgedaucht an huet sech an eisem Schëff verkrabbelt. Oh, aarme Konrad, gell? Ma da muss du ganz séier nees zréck an d'Mier, Konrad. Weess de wat, Amélie, mir zwee bréngen hien heem, hm? Oh, natierlech, tschëlleg, d'Amélie wëllt net. Hatt huet d'Waasser net gär. Hatt hält d'Richtung an ech dauchen erof. Also heihinner mat dem Daucherbrëll a mat dem Schnorchel, eran an d'Schwammbox an an d'Fluten elo, an d'Wellen eran, mir sprangen eraus, mir sprangen dran, komm Kriibsli, lo gi mer! Platsch! Oh, vun elo u muss ech d'Loft unhalen. Ech erzielen iech herno alles. Ciao! Konrad ass doheem bei de Séipäerdercher. Déi si sou häerzeg. Sou, elo séier eraus aus deem kale Waasser. Et ass kal. Mir ass et total Kal, oh brrr, léif Sonne, wann ech gleeft, huhu, schnell hei, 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 heihinner schénge mir op de Réck, maach mech dréchen, wann ech glift, séier, oh, wou ass mäin Handduch, ah, mäin décke Plover, brrr, oh, huhu, oh, merci Amélie, huhu, oh, wéi léif, huhu, oh. Eng gutt Schlupp waarme Wiichteltéi, dee kënnt genee richteg. Ei, schonn ass alles nees wiichtelegutt. D'Mier ass esou schéin an et ass esou grouss a wäit an esou iwwerall. Egal wou een hikuckt, an all déi schéi Faarwen, d'Blo vum Himmel an d'Blo vum Mier, dee wäisse Schaum op de Wellen, déi gréng Algen, a wéi et rauscht an dauscht a kléngt. Gréiwen a lauschter! D'Fësch, d'Séipäerdecher, Kriksen. A wat ass dat? D'Korallen, d'Muschelen, d'Waasserschleeken. An dat? Waasserfléi. An hei uewen déi, kuck! Oh, Séihënn! An do, Amélie, e Wa, e Wa, e Wal! Donnerwiichtel, wat fir e Brommer! Dat muss alles mat, all Toun, a mäin Undenkesak! Ah jo, d'Amélie seet, ech muss iech dat erklären. Jo, merci Amélie. Genee, also et ass esou, mir Wiichtelcher hunn ëmmer onsen Undenkesak dobäi. Do kommen all klenger Geräischer dran. Also alles wat ech schéi fanne geheien ech an dëse Sak. Ech fänken Téin, hëpp, mat menger Hand an da kënnt alles, zack, do eran. D'Amélie seet, de Sak ass mausevoll. Jo, Maisschen, mat den allerschéinste Kläng. A wa mir nees doheem sinn, da freeë mer eis wiichtelech, fir se ze lauschteren. Wat elo? Dat ass dach kloer wéi Kachkéis, lo gëtt gefëscht! Et muss een dach fësche wann een um Mier ass, Amélie, dat ass einfach esou. Ma nee, keng Angscht, Maisschen, ech doen de Fësch net wéi, et ass nëmmen eng Aangelschnouer mat näischt drun. Ech spille fëschen, ech maache sou wéi wann, hm? Ech sëtzen hei um Boot, halen d'Schnouer an d'Waasser a kucken op d'Mier. Mat enger Aangel gesäit dat iergendwéi vill méi wiichtelech aus, weess de. Mir loossen eis dreiwen a kucken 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 a kucken. An dat ass immens ustrengend. Jo, iergendwéi hat ech mer dat anescht virgestallt. Ech duecht um Mier wieren héich Wellen, mee et gi just kleng Wellen, vill Waasser, vill Himmel a soss näischt. Ech kucken a kucken a gesinn näischt. Net mol e Wal oder e Séihond, nëmmen näischt. Ganz vill näischt. Dat ass immens näischt a fuerchtbar langweileg. Mech un! Ah, do si se, déi héich Wellen! Jo, endlech! Richteg héich Welle, Wellen! Hahaha! Jo, allez, hëpp, mäi Mier! Méi Welle, méi Mier, méi Wand! Jihii! Haha! Dat ass endlech e richtegt Mierabenteuer! Wichte, Juppi! Amelie, ha! Lo jauwe mer duerch déi héich Wellen! Amelie, ass dat net iwwer immens immens? Wat fir een Abenteuer! Amélie, war dat net genial? Wou bass du, Amélie? Amélie? Amélie! Wou bass de? Du, dat ass net witzeg! Amélie, ech wëll net Verstoppjes spillen, gell? Komm bei mech, weis dech! Hatt, hatt spillt net Verstoppjes. Hatt, hatt ass net do! Oh nee! Amélie? Wou bass du? Ech. Ech mengen hatt ass aus dem Boot gefall. Meng Maisschen. An d'Waasser gefall. Amélie, waart, ech retten dech! Wat? Net néideg. Oh, Konrad! Amélie, oh, oh, dat do ass jo immens! Ah, si soen, ech soll iech soen, wat se soen. De Konrad huet d'Amélie gerett an heihinner bruecht. Wichtel, Juppi! Oh, Konrad, merci! Du bass dee Beschten! Wat? Ech soll endlech eppes man? Oh, natierlech, Amélie, pardon, komm hei, oh, kuschel dech a meng Hand, ech föhnen dech dréchen. Et ass dann, ha, et këddelt fierchterlech, gell? 't ass jo schonn eriwwer, meng Maisschen. D'Amélie seet, hatt wier aus dem Boot geflunn, am héije Bou. D'Amélie seet, et wär dee beschte Fluch gewiescht, deen hatt jee erlieft hätt. Vum Schëff, wuii, wusch, an d'Waasser. D'Amélie haasst d'Waasser. De Konrad seet, Schued. Hien huet d'Waasser immens gär. Jo, Amélie, ech schenken dem Konrad meng Kapitänsmutz, hä? Fir Merci ze soen, dass du d'Amélie gerett hues, ernennen ech dech zum Captain Konrad. An ech ginn dir all eis Kichelcher. De Konrad seet Merci, mee hee muss elo heem, Owesiesse mam Séipäerdchen. An der Rei, Konrad! Du bass dee beschte Kriibsekapitän vun allen Zäiten! E schéine Bonjour fir d'Séipäerdchen. A wa wa wa! Jo, d'Amélie wénkt och. Äddi, Konrad, äddi! Schued, dass de scho fort muss! Amélie, ha, wéi schéin, dass du erëm do bass. Amélie, lauschter, de Wand huet sech geluecht, d'Welle si méi duuss, d'Mier ass nees roueg. Amélie, mir hu vill erlieft, mir hu vill gesinn a mir hunn e Sak voller Undenken un d'Mier. Dat geet duer bis Chrëschtdag an nees zréck. Et war ee wichtel immenst Abenteuer, mee lo gëtt et Zäit. An hëpp, heem geet et, iwwer d'Mier an de Wiichtelfloss eran an heem! Wat? Oh, d'Amélie seet, hatt wéilt geschwënn nees en Abenteuer erliewen. Mee déi nächste Kéier an der Wüst oder an de Bierger, do gëtt et net esou vill Waasser. O Maisschen. Mir soen Adieu, léif Wichtelfrënn, mir musse lo scho goen a sausen heem. Et war wichtelfäin a wonnerschéin, lieft wuel alleguer a bis geschwënn. Ech sinn zwar kleng, awer zimlech oh, ech klenge Wiichtel Lupino. Ech sinn zwar kleng, awer zimlech oh, ech klenge Wiichtel Lupino. Mir sinn zwar kleng, awer zimlech oh, Amélie a Lupino. Mir sinn zwar kleng, awer zimlech oh, Amélie a Lupino.